terjadi di dalam kehidupan ini. Satu perkara yang kusimpan dalam hati, tiada satu pun kan terjadi tanpa Allah peduli. Allah mengerti, Allah peduli segala persoalan yang kita hadapi. Tak akan pernah dibiarkan-Nya ku bergumul sendiri, sebab Allah mengerti. Banyak perkara yang tak dapat ku mengerti. Mengapakah harus terjadi di dalam kehidupan ini? Satu perkara yang kusimpan dalam hati, tiada satu pun kan terjadi tanpa Allah peduli. Allah mengerti, Allah peduli segala persoalan yang kita hadapi. Tak akan pernah dibiarkan-Nya ku bergumul sendiri, sebab Allah mengerti. Allah mengerti, Allah peduli segala persoalan yang kita hadapi. Tak akan pernah dibiarkan-Nya ku bergumul sendiri, sebab Allah mengerti. Mejuah-juah man banta kerina perpulungen si nikelengi Tuhanta Jesus Kristus. Sendah enda kita pulung guna ngerayaken kenangkihen Tuhan Jesus ku Surga. Kenangkihen Tuhanta ku Surga ncidahken man banta uga belinna kuasa Dibata i bas Kristus Jesus. Ia enggo mate, tapi keke i bas wari si peteluken. Jenari nangkih me Ia ku Surga. Kenangkihen Jesus e jadi jaminen man banta, maka kita si tek man Jesus lanai ikuasai kematen. Janah i bas paksana pepagi, bengket me kita ku Surga, e me ingan si enggo isikapken Dibata genduari nari man banta. Genduari idilo Dibata kita guna tetap nggeluh ngusih kegeluhen si enggo ilakokenNa i doni enda. Dahin enda me si njagai geluhta gelah tetap ersada ras geluh ni Kristus. Gia kita mentasi kiniseran ras kematen, lanai bo e jadi kebiaren, tapi jadi dalan kinirsadan ras Dibata. Dage arah perayan enda, ate Dibata petetap ukurta, ngaloken keselamaten si enggo isikapkenNa man banta. Mari sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 149, bait sada ras si peduaken, perpulungen ipindo tedis. Kebaktin enda lit i bas gelar Dibata Bapa si nepa langit ras doni. I bas AnakNa Jesus Kristus si enggo nangkih ku Surga, ras i bas gelar Kesah Si Badia si nemani geluh manusia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhanta Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Surga kap Dibatanta. IdahikenNa kai ateNa ibahanNa. Masmur 115 ayat 3. Mari ras ka kita rende, Kitab Ende-enden nomor 150, bait 1 ras si peempatken. Mari sora muji Tuhan, endesken ende-enden meriah. O Surga doni ersurak kerina. Mari rende muji Ia alu ukur si perpulungen kundul kam kerina. Pujin kerna kiniulin pendahin Tuhan Yesus. Dibata enggo ncidahken kiniulin pendahin alu naluken kuasa kematen, jenari nangkih ku Surga. Ia enggo mereken jaminen keselamaten man manusia si tek man baNa. Janah genduari mulih Ia ku Surga guna nikapken ingan man kalak si tek man baNa. Terpujilah Tuhan i bas kerina perbahanenNa. Sipujilah Tuhan i bas keselamaten si enggo isikapkenNa man banta, alu rende kita Kitab Ende-enden 243 bait 1 ras si peempatken. Kinilangasupen manusia bas ngaloken padan Dibata. PendahinNa. IsikapkenNa pe Surga jadi inganta ersada ras Ia rasa lalap. Enda me si jadi jaminen keselamaten man banta. Tetap nge ndia ukurta ngaloken jaminen si enggo isikapken Dibata man banta? Bengket kita ku bas paksa teneng. Genduari idilo Dibata kita guna tetap nggeluh ngusih si enggo ilakokenNa i doni enda. Dahin enda me si jagai geluhta, gelah tetap ersada ras geluh ni Kristus. Marilah siakuken dosanta ras kearun ateta man Dibata arah ende-endenta, Kitab Ende-enden 257 bait 1 ras si peempatken. asa bancina perpulungen mari radu ras kita kerina tedis. Berita si mpetetap ukur manusia si erpengarapen man Dibata. Aminna pe Jesus enggo nangkih ku Surga, labo kam itadingkenNa, sebab Ia erpadan nikapken ingan man kalak si tek man baNa. Nina Tuhan, "Labo kam Kutadingken melumang, reh nge Aku mulihken ndahi kam. I bas rumah BapangKu mbas ingan, janah lawes me Aku nikapken ingan man bandu. Tuhu kap enda, adi lang labo Kukataken bage man bandu." Johanes 14 ayat 2 ras 18. Sipuji Tuhanta alu ngendeken Kitab Ende-enden 256, bait 1 ras si peteluken. Jalanta reh nina e, anding-andingen nge kap e. Nina Tuhan Jesus dage, "Dahikenlah dahindu gundari e, ninta min kerina ale, i jenda Aku, o Tuhan, suruhlah dage." Dage amburkenlah jalanta, ulanai min lit si erdalih, i je makana simpar kekelengenta, gelah lanai banci saling. Jalanta reh nina e, anding-andingen nge kap e. Nina Tuhan Jesus dage, "Dahikenlah dahindu gundari e, ninta min kerina ale, i jenda Aku, o Tuhan, suruhlah dage." Dage ota si beritaken Berita Si Meriah man teman, gelah lanai lit i bas kegelapen, dingen lanai lit si tertaba. Pengogen Kata Dibata si pemena erpalasken Epesus 1 ayat 15 seh ayat 23, kuogeken bagenda Kata Dibata. Erdandanken si e, kenca kubegi maka kam enggo erkiniteken man Tuhan Jesus, dingen keleng atendu man kerina anak-anak Dibata, la aku erngadi-ngadi ngataken bujur man Dibata kerna kam. La aku lupa notoken kam. Kupindoken man Dibata Tuhanta Jesus Kristus, Bapa si ermulia, gelah iberekenNa man bandu kesah kepentaren, dingen ipetangkasNa diriNa man bandu, gelah itandaindu Ia. Kupindoken man Dibata, gelah italangina pusuh peratenndu, gelah terang pengangkanndu. Alu bage banci tehndu kai si banci iarapkenndu i bas Dibata si ndilo kam. Bage pe gelah itehndu maka seh kal buena erta-erta si mulia si isikapken Dibata man anak-anakNa. Ras gelah itehndu maka seh kal belinna kuasa Dibata erdahin i bas kita si tek man Kristus. Kuasa erdahin i bas kita e bali ras kuasaNa si mbelin, si ipakena asum Ia mpekeke Kristus i bas si mate nari, janah ipekundulNa Ia arah kemuhenNa i bas ingan si meganjangna. Kuasa Kristus e ndauh kal ganjangen asangken kerina kuasa pemerentah ras penguasa si la teridah, dingen ganjangen asa kerina pemimpin ras tuan-tuan si la teridah, janah pangkatna ganjangen asangken kerina pangkat si terbelasken, subuk i bas paksa enda, bage pe i bas paksa si reh pagin. Dibata namaken kerina si nasa lit ku teruh tapak-tapak nahe Kristus, janah ibereken Dibata Ia man perpulungen jadi kepala i bas kai-kai pe. Perpulungen e me kula Kristus, janah kula e me si ngkuhi Ia, janah Kristus me si ngkuhi kerina si nasa lit subuk i japa pe. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Perpulungen kekelengen ni Tuhan Yesus, ope kita negehken Kata Dibata, mari ras kita ertoto. Bapa si ni Surga, erkiteken kuasaNdu, seh kami i bas peringeten kenangkihen Tuhan Yesus ku Surga tahun 2021 enda. Erpalasken kuasaNdu ras keleng ateNdu e, reh kami ndahi Kam, guna ngaloken tugas ras tanggung jawab, nehken berita keselamaten man doni enda. Bagi ndube isehkenNdu man ajar-ajarNdu, bagem pe isehkenNdu man kami wari enda. Ngeranalah Kam, enggo sikap kami ndengkehken soraNdu, i bas gelar Tuhan Yesus. Amin. Lukas bindu 24 ayat 44 seh 53, enda me si jadi bagin renungenta i bas kita radu ras mperingeti kenangkihen Tuhan Yesus ku Surga tahun 2021 enda. Jenari nina Tuhan man kalak ndai, "Kai si enggo jadi enda enggo Kukataken nai man bandu, asum Aku ras kam denga. E me, kerina si nisuratken kerna Aku i bas Undang-undang Musa ras surat nabi-nabi bage pe i bas Masmur, enggo jadi kap." Kenca bage ibuka Tuhan perukuren kalak e gelah iangkana si tersurat i bas Pustaka Si Badia. Nina man kalak ndai, "Lit kap tersurat maka Raja Penampat si nipadanken Dibata e arus ngenanami kiniseran, janah i bas wari si peteluken arus keke i bas si mate nari. Bage pe, i bas gelarNa berita kerna jera ras pengalemi dosa arus ipeseh man kerina bangsa, ibenaken i Jerusalem nari. Kam me jadi saksi si enda kerina. Janah Aku jine nuruhsa man bandu kai si enggo ipadanken Bapangku. Tapi arus sitimaindu i bas kuta enda seh nusur kuasa i datas nari man bandu." Jenari ibaba Jesus kalak e ku darat kuta, seh ku Betani. I je iangkatNa tanNa, janah ipasu-pasuNa kalak e. Asum Ia masu-masu, sirang Ia ras kalak e, iangkat Ia ku Surga. Nembah erjimpuh kalak e man baNa, jenari meriah kal ukurna mulih ku Jerusalem. Gedang-gedang wari ipujina Dibata i bas Rumah Pertoton. Seh i jenda kata Tuhan. Perpulungen kekelengen ni Tuhan Yesus, piga-piga wari enda menjadi sada trending si ioge kita i bas media sosial, e me antara Bipang ras Jipang. Mirip kal enda Bipang ras Jipang, hanya sada huruf di depan ngenca bedana antara B dan J. Tapi ndauh kal perbedanna. Sebab sada ikataken halal, sada nari harum. Haram, labo halal. Haram ras harum. Jipang bagi sieteh, e me makanan ringan i Kabupaten Kebumen nari, Jawa Tengah, si bahanna gula ras kacang, ras layak guna hidangan Hari Raya Idul Fitri si wari enda berketepaten ras kenangkihen Tuhan Yesus ku Surga. Sedangken Bipang e menjadi berita, menjadi trending kenca Presidenta, Bapak Presiden Jokowi mengkampanyekenca, tanda kutip. Sekelari Bipang haram, tapi man kalak si Kristen umumna harum, banci e jadi hidangan i bas kenaiken Tuhan Yesus ku Surga. Paksa si e, Bapak Presidenta ngatakenca, maka nina, ya, yang rindu makan gudeg itu di Jogja. Ya, yang rindu makan pempek itu Palembang. Sedangkan yang mau makan bipang itu di Kalimantan dan lain-lain. Tunggu pesan dan makanan akan sampai ke rumah sendiri. Jadi gudeg banding bage pe si nikataken erbage-bage makanen i jenda, termasuk bipang, em si kampanyeken Jokowi, Bapak Presidenta, merupakan makanan Nusantara si banci ikonsumsi, rikutken selera masing-masing tentuna. Tapi e jadi perdebaten. Tapi ate kami labo enda, labo soal perdebaten e si sehken kami bas renungen enda. Tapi rikutken temanta, e me nina kam me jadi saksi. Kam me si mpromosikenca. Kam me si mengkampanyekenca. Enda i bas kata atau kalimat yang berbeda, kam. Nina Tuhan Yesus man ajar-ajarNa paksa si e. Genduari kata enda seh man banta. Kam me jadi saksi. Kam me si mempromosikenca, kai e labo soal bipang ras jipang ndai. Bagi Bapak Presiden mengkampanyeken enda ndai, bage me pe kam harus mengkampanyekan, mempromosikan. Si man promosinken e, e me ayat 44. Ayat 44 ikataken i bas teks enda, si man promosinken e, kai si enggo jadi enda enggo kukataken nai man bandu asum aku ras kam denga, e me. Kerina si nisuratken kerna aku i bas Undang-undang Musa ras nabi-nabi, bage pe bas Masmur, enggo jadi kap. Kai ndube si nisurat enggo jadi genduari. Em isingetken mulihi, gelah e isehken terus-menerus. Jadi, si nibegindu e, si nisaksikendu e, si enggo idahndu e, labo e berita bohong. Bukan kaleng-kaleng. Labo e nina panina, itu berita benar yang harus kam teruskan. Kam me jadi saksina. Senina-senina ras turang, kepeken ngangkai misi kerehen Yesus ku doni enda, terlebih-lebih aminna gia, terlebih-lebih i bas Ia melalui kematian dan kebangkitan, itu bukan hal yang mudah ngangkaisa. Malah mungkin Dibata mate, menderita, la mesunah ngantusisa si e. Janah mungkin i bas paksa si e, ajar-ajar sendiri pe langa pernah menyaksikan ada orang bangkit dari kematian. Enda kam pe makana selama 40 wari kenca Yesus keke, nggeluh Ia ras ajar-ajarNa menyatakan kebangkitan bahwa Dialah Yesus sesungguhnya. Bahwa Ia enggo keke mulihken, labo Ia begu. Itu bukan abstrak. Selama 40 wari mensosialisasikenca. Janah e pe kepeken langa jelas. I jem nina i bas ayat selanjutna ndai jenda, ayat 45, "Kenca bage ibuka Tuhan perukuren kalak enda, gelah iangkana si tersurat i bas Pustaka Si Badia." Enda cukup penting. Teridah i je Dibata sendiri mukaken perukurenta. Puji Tuhan, Ia la mengerasken ukur ajar-ajar ndai bagi ikerasken ukur Raja Firaun. Tapi teridah i je perkuah ate Tuhan membuka, muka perukuren ajar-ajar ndai. Gelah min iangkana bahwa si secara manusia la mungkin e, justru em teridah je kuasa Tuhan. E maka tole nina man kalak ndai i bas ayat selanjutna, i je ijelaskenna mulihi kerna kiniseran ras seterusna, ijelaskenna maka enggo ka seh paksana Ia nadingken doni enda, nangkih ku surga. Kenangkihen Tuhan Yesus ku surga, E situhuna merupaken penyerahan SK, surat keputusen man ajar-ajar. Memang pelantikenna enda kenca 10 wari kenca penyerahan SK enda. E me tupung nusurna Kesah Si Badia. Janah lit jenda memang ikatakenna maka itimendu i bas kuta enda seh nusur Kesah Si Badia man bandu. I je pe lit sada pengajuk kerna kesetian menanti. Selama 10 wari, gelah ajar-ajar i je ngernungken ulang, ngejapken kuga situhuna tugas si nibereken Tuhan enda man bana. Bapa nande turang ras senina kekelengen Yesus Kristus, dalam rangka si e me maka gerejanta ngelakoken 10 wari ertoto. Alu 3 wari i rumah masing-masing, janah selama 7 wari silakoken secara bersama, subuk secara live bage pe secara Zoom i bas sektor. Masa-masa perenungan, penantian akan janji Tuhan yang akan dinyatakan dalam kehidupan kita. Aminna gia piga-piga penafsir ngatakenca bagenda pendapatna, dari sisi kepemimpinan Allah terhadap dunia, maka i bas waktu 10 wari enda lit kepemimpinan Allah yang kosong. Karena Yesus sudah naik ke sorga, sedangkan Roh Kudus belum turun. Jadi i je 10 wari, je nina bahwa kuasa iblis e bergentayangen kujah kuje nina guna mempengaruhi manusia gelah ola setia menanti kerna janji Tuhan e. Masa-masa kepemimpinan Dibata kosong i bas doni enda, e nina sa penafsir. Tapi tentu kuasa Tuhan la terbatas ma bage, aminna gia secara wujud ras sejarah-sejarah nangkih ku surga lenga ka nusur Kesah Si Badia. Memang i bas si e, ya, lit kekosongen, tapi kuakap tidak sedangkal itu kepemimpinan Allah. Kepemimpinan Allah tidak dibatasi oleh waktu, wujud, dan sebagainya. Dia akan tetap berkuasa sampai selama-lamanya. Tapi catatan penting iakap kami, i bas masa si 10 wari enda, mulai wari enda, wari Kamis, seh ku bas wari Minggu, i ja pagi si peringeti nusurna Kesah Si Badia. Mari sipake waktunta, ula silewatken enda. Aminna gia secara sederhana, sipakelah waktunta si telu berngi enda jumpa ras anak-anakta, ertoto ras-ras. I bas pengarapen si sederhana si dilakoken kita e, erkiteken enda Tuhan sendiri si nuruhsa kita melalui gerejana. Mbelin kal gunana kari man banta. Tah maun selama enda kurang waktunta bersama-sama ertoto ras-ras, tapi enda me waktuna senina-senina ras turang, ula silewatken waktu si telu berngi enda ras keluarganta. Si seharusna memang terus hari Minggu seh ka ku hari Sabtuna pe ras-ras min kita ras anak-anakta, tapi bagem kari siaturken sebab secara live ras si debanna. Sekali nari, si telu wari enda ula kal silewatken e. I bas kiniteken kita ngelaksanakenca, janah enda pengajuk Tuhan, janah e me pe nandaken maka kita jadi saksi Kristus. meritaken berita keselamaten e si mulailah i bas jabunta nari, atau lebih tepat ning kami si terusken menaken i bas jabunta nari. Sebab adi jabunta pe enda enggo sikap, tentu akan berdampak ku bas sekelewetta. Tuhan si masu-masu kita, selamat menanti nusurna Kesah Si Badia man doni enda, janah tek kami, aminna gia dari sejarah enda kita menanti, tapi sekarang juga Roh Kudus sudah berkuasa i bas pusuhta sekalak-sekalak ras kita ertoto. Bujur Tuhan, ipersingetindu kami, gelah kami tetap jadi saksindu. Menaken i bas keluarga kami nari, seh ku bas sekelewet kami, i ja kami suruh Kam. Tep-tep detik itimai kami Kam erkuasa i bas pusuh kami, i bas gelar Tuhan Yesus. Amin. Marilah radu ras kita kerina tedis, siakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa doni enda ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la sibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana perentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinieken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam kerina. Seh paksana kita nehken persembahen pengataken bujurta man Dibata, Kata Dibata si jadi palas i bas nehken persembahen, isingetken i bas Kitap Roma 12 ayat 2, "O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si nisehkenNa man banta. Kupindoken man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa, sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata sue ras biakndu selaku mahluk si rukur." I bas kita ngendesken persembahenta rende kita 385. Mari ersada kita i bas pertoton persembahenta ras doa syafaatta. O Tuhan, i bas kiniteken isehken kami persembahen kami, aloken dingen pasu-pasuNdu gelah erguna ku bas dahin Berita Si Meriah. Raduken si tading i bas kami pe, adi e pasu-pasuNdu jadi erlipat ganda guna kecukupen kegeluhen terlebih-lebih guna tole nembah Kam. Toto pe kami i bas paksa peringeten kenangkihen Tuhan Yesus ku Surga. Kam Tuhan si enggo nangkih ku ingan si meganjangna, si kundul arah kemuhen Dibata. Puji-pujin ras kemulian man bandu rasa lalap. Ermeriah ate kami erkiteken Kam enggo menang. Kerina si nasa lit enggo talu i teruh tapak nahendu. Kam kap Tuhan si enggo nalangi dalan ku bas geluh si rasa lalap i Surga. Kam kap imam si rasa lalap ras dalin ketuhu-tuhun si mabai manusia ku bas kegeluhen. Pasu-pasu min perpulungenndu si lit i bas doni enda, si nggeluh denga i bas perbeben ras ceda ate. Pegegehi perpulungenndu, ajari pe kerina si erdahin i bas perpulungenndu. Bereken pemeteh ras kepentaren ras ketetapen ate, gelah kerajanndu bas doni enda pe reh belangna. Katandu min si mereken dame man perpulungenndu, si ngarak-ngarak perpulungenndu, si ngaturken perpulungenndu, gelah iakuken kami gelarndu i bas kami nggeluh i doni enda, tupung paksa keriahen ntah ceda ate, i bas dame ntah aru ate, seh terjeng mate kami pe. Amin i Surga pe Kam, tek kami matandu natap man kami. Pasu-pasundu pe kerina perpulungenndu kalak Kristen, bahan gelah ertedeh ate kami kempak kegeluhen si rasa lalap si enggo isehkenndu man kami. Pegem, kerina kami si enggo ndahiken dahinndu wari enda pake kami tetap jadi alatndu. Sangap kami, malem ate kami erkiteken Kam. I bas gelar Yesus Kristus. Amin. Mari radu ras kita kerina tedis, gelah sisehken perpadanenta man Dibata. Turang ras senina, Tuhan Jesus enggo ndahiken dahinNa alu mehuli i doni enda. Janah genduari enggo isikapkenNa ingan si mehuli man banta. La aru ateku, lanai aku mbiar, geluhku enggo ijamini Tuhan. Tuhan enggo nehken padanNa, maka Ia tetap nemani kam seh kedungen jaman. Kupuji dingen kupebadiaken me Tuhan, kuendesken diringku ngikutken dalan si enggo ibenakenndu arah lebengku, i jenda aku, suruhlah aku. Tuhan si masu-masu kalak si nggit ngelakoken perentahNa, e maka mari sipuji Ia arah ende-endenta 295 bait 1 ras si peteluken. Ertoto kita bagi niajari Tuhan Yesus ninta dage ras-ras, "O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bere man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami dur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin." Kam idilo maba berita keselamaten ku kerina bangsa manusia. Jenari bahanlah ia jadi ajar-ajar Dibata, janah nggeluh rikutken kerina si enggo ipadankenNa man bandu. Guna si e, alokenlah pemasu-masun i dur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. I bas dungna ibadah kenangkihen Tuhan Yesus ku Surga, mari bengket kita ku bas paksa teneng, paksa teneng ibenaken. Amin. Ya, bujur ras mejuah-juah man banta kerina, salam sehat. Ula lupa man banta kerina jemaat GBKP Pondok Gede, gelah radu ras kita erban ertoto telu wari i rumah i bas jabuta masing-masing ras keluarganta. Bujur ras mejuah-juah man banta kerina. Bujur.